Sigindet age tugul neimi yu ak itinye kamuget iyokte lakweng'ung kwo bitonin. Ko ki serikalitab county nebo Uasin Gishu komi emotinwek che kokeng'ololchine. Agenge ko Finland. Kimeche lagok che koyae nursing eng Finland, lakini makitinye rabisiek serikalitab county che kilipane. Koek kityo kichobun oret konyumnyumit kwo lakweng'ung icheng school fees ak kila kitu. Kipkel ne kararan ko ngwo lakwet koiliponchi fees chebo kenyit agenge ip kokochin university noto boroindo kobois sikoliponchigei fees. Emetab Finland ko biik jumla chemi ko million 4.5. Million 2 koosen kenyisiek 70 koba tai. 500,000 chemi komakongen amut ak ra. 1,000 kotunegei murenik ak chepyosok kong'et biik karibu 1500. Eng 1500 kosikisie 500 ko chun 1,000 kobo SSC. Mokere ole meche kiyokte lagok singoite chumbek saa kumi kokitou yep saa mbili. Ak ameche koamis lagok koyam. Kila lakwa nenyo nekalanda ak emet age tugul nekakebe kemeche pkemeng'isie, makemeche keuoti kila. Okere kikibe akoi Tanzania ak tun keu kora. Kebe Uganda ak tun keu. Kebe Kitale oruchu kikeu. Makemeche uotet kwo Asia. Ole kaba biik ipkonam ng'wony ak kotunis ak kwam tum eng koronoto. Ongo makat boisiek chepkoyopyopyo kotis koret ko ne neiyoktoi amun bitonin ole kibendi. Kimeche koba lagok Finland komeng'is sikerutochini. Koba Australia komeng'is ak koba unis. Ngolen ole sikobendi bororiosiek alake kele kokekwei no bunu konin. Ang chechok ipkwoe. Kayamiset nekikochini keleni akobe anyun amakoutyo akobwone gaa. Acha. Kimeche kelechi oba ak ibomeng'isie ak iboichi emonoto ak obou ak orutochini kityo asikerutochino. Obwoti lagok chekekastegei Australia ak koteche korik eng Risobi menye ng'o korichu. Kot nekerei akoi tun 23 December sikoit. Ngomeng'is eng oli keng'etye chu keboisie eng oli ketech hotelisiek koit nyokoruiyo olep gaa oli. Koba kebe akichek keker boisionik chetesetai. Koyatak emetab Britain chumbek chu kikotebenech eng koroni. Okose boiyot nikanyo kolen kikimi koroni. Ko kikimi koroni, ko ang nyalil yu ko karaitanyo. Lakini achek makiyan tebenetab buluu. Nokere kikibechigei, makiyan ratekab chumbek. Lakini Mungu kokararan. Kingotokote chumbek kamuktaindet eng iman, ko kikiberur kotestai emotinwekwak. Ngetai kosu mosambonik anyun olen itunegei murenik kwoe kobutyo. Makomi biik, meche rabiik chepkoboisiechi. Ko achek kebendi keboisiechi chumbek kenyit agenge, kenyit nebo oeng, kenyit nebo somok kemeng'isie ak koek nenyo emet. Koyokte lagok koba UK, kokoyatak. Ocheng department nenyu nebo education. Kitinye program nebo Canada, kitinye nebo UK, ak ketinye nebo Finland. Makwanyiny ng'alechep baneb America ni. Matasomoni lagok kokwaman oloto. Koba lagok Canada, anan koba Australia, anan koba Finland, anan koba UK. Kila family ngolomi kohakikishan ole otinye chito agenge eng family neng'wong neo tugul kapchemuchuno komeche komi agenge komeche komi agenge nemi UK, komeche komi agenge nemi Canada. Kimeche ketou kebe pkemeng'isie kot kele mi biikab Kalenjin eng Finland chemarekune 1,000. Nebo komonut as ng'alek neb lewenisiet neb 2022 nebo Arap Ruto makeng'olole. Kisome chitugul kele ngeungan lainda kono. Olene eng rei family ng'wong ni obunu lamet rakuni kabisa kimorwa Kapkuruka. Kiolondoi. Tos ra ni rei family kotinye kiamdoi wakelecho kibirchin kura serikali kichenge serikali. Tos mongen. Wame kityo sasa min arap Kapsato. Wewe. Mameche anyun ndobirberi arap Tiren ak oleni mi banda age nekerotei. Olech arap Tiren koweka. Kotokosakya ng'uny. Ako arap Tiren ko chorwenyu, ako kikwai kasi anyun ko mjumbe. Akot barabareshek alak eng yu ko kikiboru ak arap Tiren eng kutit kityo ak kainetab arap Ruto. Kwakwong'is ale ii, koutye namna gani, ako kicham ipkeleitei kakole arap Ruto kikonech barabaret. Ngumat kemwa besio kele kakole kityo. So, akweket cheoberberi kirwokindet. Mameche oberber arap Tiren sikwo timdo chito nekararan nekatong tai yo ngot koiku gavana nebo koroni. Wewe, ak tatun kiamenen arap Kapsoto. Kapsoto ko ki biik chekikororon, mongen ale sampulini komesitoku. Eet ripot kinene mapema. Anan ne akwek. Ak achek alak tugul cho kisome ng'echerok, komakimeche ngowek chito nemi sang yun, ketou kebolcho kele acha makimeche kowek. Memeche kowek ng'etab kamet, imeche kwono. Imeche kwono, ako neng'wong, ako korotikwok. Ane nguno, kokang'et boisiet ame saa eng yu, konami tiendo, kalen kumi tiendo 2:13 anan ata, nemwae kole Kas kurse nebo mestowot, kure arek chebetyotin. Omutu, omutu, arap Tiren no, omutu, omutu. Arap Keter eng Tindiret, omutu, arap Kutuny eng Cherangany, omutu. Kobwa tugul, kimeche kobwa tugul gaa, anan enye, sikoek banda agenge.